D'Harmonie Klengbetten huet hiert 125 Joer Bestoen mat enger Rei Concerte gefeiert. Mir weisen Iech e puer Ausschnëtter. Eng weider lass war um Concert vun der Hunneg Drëpp mat hire Frënn. Groussen Applaus fir de Jeff Altmeisch! Seat to Twee! I break my heart in the ground. With the lights and the roses and the boys downtown. Take you away. Bei der Olympiad vun den Troterbattien gouf op eng witzeg Aart a Weis de jonke Leit déi eenzel Musiksinstrumenter virgestallt. Weist iech eisen Trompettist, datt en och anescht ka wéi nëmme lues spillen an hie brauch är Hëllef bei deem nächste Lidd, ok? Keine Politik, kein Boss und kein Actionheld, kein Staat und kein Mafiageld, Frauen regieren die Welt. She doesn't like crap games with barons and earls. Welcome to Harlem for Diamonds and Pearls. Everyone Merci. De Schäfferot huet d'Awunner invitéiert, un de Feierlechkeete vum Commemoratiounsdag deelzehuelen. Op dësem Dag erënnere mir eis un de Kampf, deen d'Lëtzebuerger wärend de Krichsjoeren 1940 bis 45 géint de Besatzer gefouert hunn. Dat neit Jugendhaus zu Hoen gouf bei Geleeënheet vun enger klenger Feierlechkeet senger Bestëmmung iwwerginn. Ech wëll fir d'éischt mol ufänke mat engem grousse Merci fir d'éischt un der Gemeng, dass si ons dat doten erlaabt hunn, dass si ons dat schéint Haus hei preparéiert hunn, de Gemengenaarbechter, déi bis am Detail alles fäerdeg bruecht huet, dass mer haut um Stand sinn, wou mer sinn. Natierlech och dem Schäfferot, dem Roude Kräiz an net ze vergiessen eise Jugendlechen, well si hunn tatkräfteg geholleft hei dat Ganzt esou op d'Been ze setzen. Als Vertrieder von der Direktion vom Rode Kreuz an eisen elo 11 Jugendhäuser, déi mer hunn, darf ich, freeën ech mech, jiddereen hei begrüssen ze dürfen. Speziell wëll ech mech och beim Manfred bedanken, dem Sarah, de Kollegen aus de Jugendhaiser an der Koordinatioun von der Croix-Rouge. An disem neien Jugendhaus hei zu Hohn wërt de Christophe ganz sicher déi Sach minimum genau esou gutt machen. Mir ass wichteg och ze soen, datt d'Relatioun mat der Gemeng ëmmer besser gitt. Da si mer nämlech all op d'Zil eraus, deene Jonken aus der Stengeforter Gemeng en sicheren an encadrierten Kader ze offerieren, an deem sech jiddereen op fräiwëlleger Basis verwirklechen an och seng Freizeit sinnvoll gestalten kann. Et ass mer eng grouss Freed, Iech alleguer am Numm vun der Stengeforter Gemeng haut den Owend hei bei der Aweiung vum neie Jugendhaus hei zu Hoen däerfen ze begréissen. Ugefaangen huet déi ganz Geschicht am Joer 2000. Als Schäffen zoustänneg fir d'Jugend huet den deemolege Buergermeeschter Jean Asselborn mer gesot, Oh, et géif esou lues Zäit ginn, mir müssen och elo emol eppes fir d'Jugend an eiser Gemeng maachen. Kucke mol, datt mer e Jugendhaus kréien. Esou en Haus an eegener Regie ze geréieren, also vu Virdeel ass, sech en Träger ze sichen. An deen zweete Punkt, datt et am ländleche Raum besser ass, esou e Projet regional unzegoen. Mat der Croix-Rouge hu mir den Träger séier fonnt gehat. Beim Käercher a beim Simmer Schäfferot sinn eis Gespréicher positiv verlaf an esou konnte mir dann de Projet vun engem regionale Jugendhaus ëmsetzen. Dofir sinn ech och besonnesch frou, haut den Owend hei de Schäffen Norbert Wëllo vun der Käercher Gemeng kënnen ze begréissen. De Buergermeeschter huet erkläert, datt de Choix op d'Grondschoul vun Hoe gefall ass, well déi an deem Moment eidel stung a mat relativ einfache Mëttele konnt renovéiert ginn. Och sollt net alles zu Stengefort konzentréiert ginn. Dat war iwwregens eng Demande vun de Bierger an enger Infoversammlung. Villmools Merci fir d'Invitatioun fir op dës Aweiung respektiv, jo, Reouverture vum Jugendhaus hei. An et ass fir mech och eng opreegend Erfarung, wann esou eng Plaz opgeet fir Jonker. Well dat heescht, datt déi Jonk an dëser Gemeng eng Plaz hunn, eng Plaz, an där se kënnen an hirer Fräizäit Kollege kenneléieren, Fräizäit mat hire Kollege verbréngen an och eng flott, eng flott Zäit kënnen do verbréngen an eppes léieren, fir spéiderhin am Liewen mat op de Wee ze kréien. Mir kéimen dann elo zur offizieller Ouverture vum Jugendhaus. Mir géiwen awer dat anescht maachen wéi gewéinlech op enger Ouverture. Mir géiwe kee Bändchen duerchschneiden, mee mir géiwe symbolesch de Schlëssel vum Haus dann iwwerreechen. An ech géif dat zesumme mam Här Bauler maachen. Mir géiwen dann dat un de Gestionnaire hei iwwerreechen an, wéi gesot, mat deene beschte Wënsch, dass Der eng flott Zukunft hei hutt an dass d'Jugendlech sech wäerten hei treffen a flott Momenter hei kënne verbréngen. Voilà, merci Samy. Voilà, da géif ech soen. Bring up the world and lift me up Well I'm feeling down I got a little bit too drunk Was lost in town Just hold my head lift An de flotte Räim hunn déi jonk Leit e Computerraum an e klenge Museksstudio zur Verfügung. Et ka Kicker oder Billard gespillt ginn an nieft weideren Aktivitéite gëtt freides owes zesumme gekacht. De Comité d'école zesumme mat de Gemengeresponsabelen hunn op eng Generalversammlung invitéiert. Ech sinn ganz frou, Iech däerfen ze begréissen hei elo den Owend. D'Gesetz gesäit jo vir, dass de President vum Comité d'école d'Elteren uschreift, fir eeben, dass se hir Vertrieder dann och bestëmmen. An et ass och esou, dat gesäit d'Gesetz dann och vir, wann déi Eltere bestëmmt sinn. fir dass dann de President vun der Schoulkommissioun, dat ass da meng Wenegkeet an dësem Fall, och déi Elteren uschreift, fir dass si dann zwee Représentante bestëmmen, déi eeben d'Elteren och an der Kommissioun, an der Schoulkommissioun vertrieden. Mir sinn hei an der Aler Schmelz zu Stengefort. Mir hunn den Owend hei zesummen als Schoulcomité mam Schäfferot alleguer d'Elteren aus der Grondschoul invitéiert, fir, esou wéi d'Schoulgesetz et virgesäit, fir d'Elterevertrieder ze wiele fir e Mandat vun 3 Joer. D'Elterevertrieder vertrieden dono alleguer d'Elteren aus der Grondschoul. Si kënne matschwätze bei der Verdeelung vum Budget, bei der Schoulorganisatioun kënne se matschwätzen, si kënnen u Projete schaffen, si kënne Konferenzen organiséieren. No der Allerhelljevakanz ass virgesinn, datt de Buergermeeschter all déi Vertrieder, déi den Owend gewielt ginn, an eng Versammlung rifft an do ginn dann nach eng Kéier déi zwee Vertrieder fir d'Schoulkommissioun hei zu Stengefort gewielt. An dann ass nach eng Neierung am Gesetz, Am Januar 2020 ginn all déi lokal Vertrieder hei an der Regioun gewielt a pro Regioun zwee Vertrieder an déi kommen dann zesumme fir déi national Elterevertriedung ze wielen. Majo, mir si ganz frou den Owend. Mir hunn 11 Kandidature vun Elteren, déi sech wëllen engagéieren, hei an Zesummenaarbecht mam Schoulcomité, fir an d'Versammlungen ze kommen an fir Saachen zesummen ze organiséieren. Wéi gesot, iwwer 3 Joer wëlle mer dat elo den Owend hei lancéieren. De Christian Kohnen huet den Elteren déi ganz Prozeduren erkläert, ier dann déi 11 Vertrieder per Akklamatioun gewielt goufen. Merci dat der komm sidd. Ech wënschen iech e schéine Mëtteg haut. Mir hunn haut e ganz léiwe Musiker, deen ech scho méi laang kennen, dat ass den Här Lefebvre. Hie wäert eis fir gutt Ënnerhalung suergen. Fir Iessen a fir Drénken ass och besuergt. An ech wëll nach kleng e Merci wech ginn un alleguerten déi Leit, déi dat hei fir Iech organiséiert hunn. An dat sinn zwar déi Leit aus der Drëttalterskommissioun, déi fir d'Dekoratioun gesuergt hunn, natierlech och d'Personal vun der Gemeng, wat sech ëm d'Invitatiounen, ëm d'Inscriptioune bekëmmert huet, an awer och d'Techniker, déi dat heiten fir Iech opgeriicht hunn. E schéine Mëtteg fir Iech all. Si ganz frou Iech och däerfen ze begréissen haut de Mëtten hei a virop dann direkt och mol e Merci un d'Drëtt Alterskommissioun, well si am Fong geholl den Organisateur vun dëser Matinée sinn. Hinnen e ganz grousse Merci, der Madame Presidentin, selbstverständlech och all hire Leit. Si hunn sech vill Méi gemaach fir dat hinzekréien. Bon, fir de Rescht mengen ech ass gesuergt. D'Madame Presidentin huet scho gesot, fir Iessen an Drénken ass gesuergt. Hei den Här Francis Lefebvre mécht d'Animatioun. Fir de Rescht wollt ech awer nach ganz kuerz dann drop opmierksam maachen, dass mer awer och wéi all Joer eppes Klengs, e klenge Kaddo Iech herno, d'Memberen, Iech wäerten ausdeelen als Merci eeben an am Kader och vun der Journée internationale vum drëtten Alter. Eis alleguer e ganz flotte Mëtteg, ameséiert Iech gutt an denkt drun d'nächst Joer erëm matzekommen. Merci.